الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Bir Allah Teala hamd seneler onun Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve salat şerifleri buhun. Bugün günde hile bitmeksiminde qayı bir ilim talap etişlerin sifatları turağında 4 sifatqa iya bolgan musulman ilim ala almay. Malul tiz yalqosu kişi. Çünki qayı bir kişiler гадәттәрендә бар, күп кенә нәмәне башлайлар да ташлайлар. Бер адна, ике адна йөриләр дә. Шуныҡы һымаҡ беҙҙең дәрестәрҙә, ғилем алған ваҡытта башта әүҙем йөрөйләр дә, аҙаҡтан ташлайҙар инде. Ғилемдең ҡыҙығы бөтә улар өсөн, ниндәйҙер ғилемдең тәме юғала һәм ҡалдыралар. Һәр ваҡытта ла шулай. Кемгә уҡырға барһалар да, ҡайҙа барһалар да, һәм кемдә кем үҙендә ошондай сифаттарҙы күрә, ошо сифатты уны ҡалдырырға кәрәк. Был хупланған сифаттарҙың береһе түгел. Һәм был сифаттағы кеше бер ваҡытта ла ғилем ала алмай. Шуға ныҡ булырға кәрәк. Ғилемдән тиҙ ялҡырға ярамай. Икенсеһе ул мутакаббир. Тәкәббәрле кеше. Тәкәбберлек ғөмүмән ислам динендә бер ваҡытта ла хупланмай. Сөнки ғилем юлында тәкәбберләнгән кеше һәр ваҡытта ла әйтә, ғилемдең хаҡын юғалтырға тырыша. Ул ғына ғилем, кем белмәй аны теләһә мин дә уҡытам, мин дә беләм тип, белһә лә, белмәһә лә һөйләй инде. Һәм дә ғилемдең, ғилем береүсенең, ғилем алыусының кимәлен төшөрөргә тырыша. Уға саҡырмай, киреһенсә кешеләрҙе унан арындырырға тырыша инде. Һәм дә ҡайһы ваҡытта әйтеп тә ебәрергә мөмкин. Мин дә уҡытыусы, мин дә шейх ул тип, улай ғына ғилем миндә лә бар тип инде. Шуға күрә лә был сифат, ул бик ҡурҡыныс, бик ауыр сифаттарҙың береһе. Һәм дә ғилемле кешегә, ғилем өйрәтеүсе кешегә һәм ғилем алған кешегә лә һәр ваҡытта ла кеселекле булырға кәрәк. Сөнки кеселеклелек ул һәр ваҡытта ла беҙҙе яҡшылыҡҡа ғына алып бара. Беҙ беләбеҙ, шайтан да тәкәбберлеге арҡаһында ожмаҡтан сығып китә. Шуға беҙ тәкәбберлегебеҙҙе күрһәтеп, бының алдында ултырмайым, ғилем алмайым тип йөрөһәк, хаҡлыҡты өйрәнергә тырышмаһаҡ, үҙебеҙҙе баҫмаһаҡ, беҙ бер ваҡытта ла өлгәшеүҙә булмаясаҡбыҙ. Ә был сифаттар мосолмандар араһында бик күп. Шуға күрә лә бынан ҡотолорға тырышырға кәрәк. Өсөнсөһө инде мустәҫҡилун. Мустәсһилун, то есть, киреһенсә. Мустәсһил еңеллек кенә эҙләүсе. Өйҙә ятып, диванда ятып, яҫтыҡ яҫтанып ятып, ҡына ғилем өйрәнергә тырышыусы. Йәки шулай итеп ҡына ятып, ниндәйҙер фәтүәләр, ниндәйҙер үҙенә яраҡлы ғилемдәр эҙләүсе кеше. Был ғалимдың да, ғилемде өйрәнеүсенең дә сифаты түгел. Сөнки ғилем таратыу, ғилем алыу һәр ваҡытта ла беҙҙән талап итә сабырлыҡ, ныҡлыҡ, тырышлыҡ ошо юлда, ғилемде ҡабатлауҙа, төндәрен йоҡламауҙа, ҡайһы ваҡыттарҙа үҙебеҙҙең ваҡытыбыҙҙы сарыф итеп ҡайҙалыр барып, өйрәтергә, барып, өйрәнергә. Быға миҫал булып тора инде беҙҙең Пәйғәмбәр саллаллаху алейһи ва салләмдең сәхәбәләре, шул уҡ ваҡытта беҙҙең бөгөнгө көндәге ғалимдарыбыҙ, улар сарыф иткәндәр үҙҙәренең һаулыҡтарын, үҙҙәренең мөлкәттәрен ошо юлда йәлләмәгәндәр. Шуға күрә лә был ғилем юлында бер ваҡытта ла беҙгә еңеллек булмаясаҡ. Кем еңеллек эҙләй инде, ул был юлда ғилем ала алмаясаҡ. Шуға күрә ғилем талап иткәндә әҙер булырға, ниндәйҙер үҙеңдең бер һаулығыңдымы, байлығыңдымы ошо юлда сарыф итергә әҙер булырға инде. Һәм шул уҡ ваҡытта был ғилемде ала алмай мустахи, оялсан кеше.
Оялу ислам динендә ул хуплана күп вакытта. Ләкин гыйлем алган вакытта ул бер вакытта ла хупланмай. Чөнки гыйлем алганда нимәнелер белмәй оялып, харамай ултырһаң үзеңнең укытучыңдан. Белмәй калһаң, ул кәмселек була. Һин үзең аңламагач ул дәресте, киләсәктә һин уны аңлатылмайһың. Еткерә алмаячакһың. Яки кеше һүҙеннән куркып ултырган ердә кешеләр шуны да белмәй микән дип һин турала насар уйлар дип ултырһаң инде, ул вакытта ла һин бер вакытта да гыйлемгә ия була алмайһың. Кайһы бер мәсьәләләр кемдер өчен еңел була, кемдердер өчен авыр була. Шуга ниндәй генә һорауыгыз булмаһа ла, бер вакытта ла гыйлем алган вакытта оялып, ситтә калырга ярамай инде. Шуга күрә лә инде ошо сифаттардан без арынайык, үзебезнең якындарыбызды арындырайык, еткерәйек, үзебездә ошо кәмселектәр булһа, уларҙы бөтөрөргә тырышып, үзебезнең тарафтарда гыйлем таратыр өсөн, Аллаһ Тәгаләнең һүҙен күтәрер өсөн, үзебезнең халҡыбыҙға файда булһын өсөн тырышырға кәрәк. Сөнки Аллаһ Тәгалә был өммәтте гыйлем менән генә күтәрәсәк. Гыйлем ул Аллаһ Тәгаләнең нуры, яҡтылығы. Аллаһ Тәгалә гыйлемнең яҡтылығын ул шул уҡ теге ялҡауҙарға, тәкәббүрлеләргә, оялыусыларға һәм дә еңеллек эҙләүселәргә бер ваҡытта ла бирмәй инде. Шуға күрә лә Аллаһ Тәгаләнән һорайыҡ инде. Ас'алуллаһ азза ва джалла ан ярзуҡана илман нафиан ва амалан салихан ва ҡалбан хашиан. Һорайыҡ Аллаһ Тәгаләнән файҙалы ғилемдәр, дөрөҫ ғәмәлдәр, Аллаһ Тәгалә ҡабул иткән ғәмәлдәрҙе һәм Аллаһ Тәгаләнән ҡурҡыусы йөрәк.